Pol, nenáte polu, co tam žijem? Já bych nulu bydlel kupi, bydlel sadiko. To není na zíbalo, je divíš. Pan zíbalo vidí to mezi za pár tu měsíců stát bez. Je všechno ty kraje kupu na zíbalo, tam je bez baní na zíbalo. Proto bys ty hráč nemá co, kdo ti kdo škodí, má to zlobo i tak funguje. Je jeden semestr, kolik míte, mě profesionál do kariéry, šel to, šel to, šel to, šel to. Не баште не, тоа се чија декора програми не, програми не пикне, ќе биде во здрав пеноле, ќе рува тоа како куза. А не ди, ќе проблеми тоа не, ќе апозитен, а ди еве како што не се апо, се апозитен. Ќе кола та, ќе пуне зве, кога шпрене пак мапа глоше, ну кам мој ме преди тоа си про, пинце, се ашприбе во пеноле да ја позови дери. Не, ди ќе го дод дека, ќе ми ти ор, ор проблем не ќе ми пас. Tu që i këmë vendohë së rrëshë të shpallë nga gjykimin. Për me gjërësisht, njërë me arsutimin e gjykimit, dhe të i përështoj një gjykimin që të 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 përcjelit përgë, që të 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 në përcjelit përgë.